Jumpa lagi bersama Yuka Teknik. Kita akan kedatangan TV ya, dengan merek Aqua ya. Kita bisa lihat Aqua dengan masalah TV mati total ya. Ya, dengan masalah TV mati total gimana? Ini sudah saya cabut, jadi IC sekecil ini, mana itu contoh sekecil ini ya, bisa kita lihat cuma sebesar apa ini ya, segini ya. Kita nggak tahu ini karena kondisinya IC PWM ini sudah pecah ya, sudah pecah dan kita nggak tahu nilainya berapa. Jadi kita akan memodif ini dengan alat-alat sebagai berikut: adaptor 12 volt ya, 12 volt, dan kita punya step up ya, step up ya. Dari step up ini bekas buat backlight. Kita coba ya, kita akan coba ini mesin yang power supply nya ini mati. Kita akan mengganti rangkaian power supply ini ya, dengan alat yang ini ya. Dan untuk komponen yang kita cabut tadi, yaitu kita cabut ini, ada di sini ada IC PWM ya, dan ini ada MOSFET ya. Kita cabut, kita akan suntikan. Kenapa kita pakai 12 volt ya, karena kita lihat dari sini, dari sini ya, kita lihat dari sini, kita lihat bisa ini 25 volt 820 mikrofarad ya. Untuk ukuran 25 volt biasanya tegangan itu sampai 12 volt ya. Kita akan suntikan tegangan 12 volt di sini ya, di dioda ini, oke. Dan kita akan suntikan lagi untuk menyalakan backlight ya, kita akan suntik 20 volt. Ini rangkaian step up ya, di sini ya. Kita bisa lihat rangkaian step up ya. Oke.
kita akan tes dulu ya. Kita akan tes dulu ya bahwa ini kita pakai suntik tegangan 12 volt. Kita akan pakai adaptor ya. Oke, kita akan suntik tegangan dulu. Oke, probe negatif kita pasang di bodi. Oke, probe positif kita pasang ke dioda ya. Kita akan lihat ini indikator TV-nya. Kita akan tes. Oke, menyala bahwa ini tegangannya 12 volt. Oke, tapi tidak bisa buat menyalakan backlight karena beda tegangan. Kita akan bikin rangkaiannya dengan alat sekecil ini ya, untuk menyalakan backlightnya. Oke, kita akan pasang di sini. Oke, jadi kita akan ini ya. Ini plusnya kita jangan lupa. Oke, ini ya, in plus dan ini in min ya. Kita akan menggunakan adaptor ya, dari 12 volt ini ke step up, ke rangkaian step up ya. Ke rangkaian step up kita akan suntik ke dioda ya. Oke, oke, kita solder ya. Kita sudah buatkan soket ntar. Oke, soket 12 volt. Kita tes dulu ya. Kita coba kuning saya bikin ke plus, in plus. Kita buat setting tegangan step up nya, kita mau rubah ke tegangan 20 volt. Oke, kita akan colokan apa? Atas dulu. Kita tes.
12 volt. Oke, tegangan 12 volt. Kita akan ini outnya kita setting. Ini ternyata ini guys, trafonya mati. Kita cari trafonya dulu. Oke guys, kita tes lagi. Oke, 12 volt. Ini 30 volt ya guys. Kita setting ya 30 volt. Kita akan setting 20 volt. Kita putar ya. Oke, kita setting 20 volt. Kita nyalakan. Kita pasang out hostnya. Kita tes dulu ya, kita rapikan setelah sudah jadi.
Oke, kita sudah pasang, tinggal kita pasang groundnya. Kita pasang di sini dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita tes. Oke guys, ini TV-nya udah nyala. Ya, oke, ini backlightnya nyala. Kita hanya cuma pasangkan step down, maaf, kita pasangkan step up ya di rangkaian. Ini kita terus taruh di dioda ini sama ini dioda mengalir ke mainboard itu tegangan 12 volt dan ini ke 20 volt ya. Oke, nyala ya guys, kita lihat dulu layarnya. Oke, nyalakan. Berhasil ya guys. Oke, TV-nya menyala. Oke, dengan kerusakan TV mati total ya. Power supply dikarenakan konsleting, jadi IC PWM nya rusak dan MOSFET nya rusak, serta resistor yang 2 watt itu rusak. Jadi oke, terima kasih. Jangan lupa klik like and subscribe. Jangan lupa kirim komentar di bawah.